Dipersembahkan oleh Pak Ahok, salah satu tindakan Anda yang dianggap kontroversial juga adalah ketika Anda datang ke makam Mbah Priuk. Sudah 2 kali kalau nggak salah ya? 3 kali. Oh 3 kali bahkan. Nah ini dianggap sebagai pencitraan semata. Sebenarnya apa yang membuat Anda datang ke makam Mbah Priuk? Nah, pas waktu kita kampanye kan di rumah Lembang. Kalau pencitraan saya harus cari kan. Ini tiba-tiba ada nongol suami istri. Ya pakai baju islami lah. Terus biasa kan kita pikir mau foto gitu kan. Foto, bukan Pak, saya bukan mau foto Pak. Jadi dia antri. Dia antri mau foto. Dia bilang ada pesan dari Habib Hasan. Saya tanya, Habib Hasan mana ya? Mbak Priok dia bilang. Oh Mbak Priok, ada apa? Pesan supaya Bapak datang. Saya, Bapak siapa? Dia disebut namanya. Saya dari mana? Bekasi. Ah Bekasi gimana? Jauh ya? Bekasi. Ke saya diutus Pak. Terus dia ngomong sama ajudan saya bilang. Karena orang ngantri foto. Itu Bapak hari kemarin ajudan bilang. Dia telepon lagi nih minta Bapak datang. Kapan? Katanya Mbak Priuk minta datangnya subuh. Habis sholat subuh. Wah subuh serem juga ke situ. Saya juga belum pernah masuk ke dalam kan. Saya juga kagak kenal lagi. Pakai nama Habib lagi kan. Terus saya pikir-pikir balik. Ini orang pengen ketemu. Serius mungkin mau ngurusin tanahnya saya pikir nih. Kan saya gubernur kan. Ya udahlah ikhlas saya pergi aja deh. Lalu pergi, saya tanya-tanya, baru saya sadar. Habib Hasan tuh yang sudah meninggal rupanya. Jadi yang ini cucunya, katanya ada Habib Sting. Baru saya sadar gitu kan. Waktu masuk dia bilangin, nggak semua orang bisa masuk ke kuburan loh. Banyak orang datang nih. Ada yang mau masuk aja kagak ketemu dia bilang. 2 kali datang. Terus saya diajak masuk dalamnya. Terus saya lihat ini kok tempat berantakan amat nih, masjid kagak ada plafon. Kosennya udah jelek. Tanahnya juga tanah-tanah becek begitu. Tanah gitu gede. Saya tanya. Lupa itu saya tanya sama orangnya. Habib ini gak pernah minta duit. Gak pernah minta duit ya. Jadi kalau jelek ya dia diemin. Terus saya lihat. Ya udahlah. Begitu saya lihat keluar. Ini tanah gede juga ya saya pikirin. Saya hitung-hitung 2 hektaran ada nih saya hitung. Kira-kira lihat gedenya ini. Terus saya bilang, ini masalahnya apa? Sengketain dulu ya? Iya katanya. Ini surat kami ada kok. Terus saya langsung pikir ini pasti sertifikatnya Pelindo. Ya udah gini deh. Kalau saya udah aktif lagi, jadi gubernur, aku coba cari solusi. Aku janji gitu kan. Ya udah, ya pulang. Pulang, terus gak lama saya aktif jadi gubernur. Saya panggil tuh Pelindo. 2 sama BPN. Terus saya tanya, ini tanah kalian kan udah cukup tuh. Kayak gitu lah. Iya. Udah cukup kan, udah ditembok kan. Berarti itu tanahnya makam dong. Berarti bukan HPR kalian dong. Saya bilang gitu. Iya, kalau Pak Gubernur mau, kita gak masalah kok. Pak Gubernur kalau mau kasih makam, kita kasih kok. Kemarin berdarah-darah berantem kan. Iya. Mati orang nih. Terus saya tanya sama BPN, bisa disertifikat nggak nih? Pak, ini gimana kalau kita sertifikatkan untuk makam Mbak Priok? Supaya ini jadi tempat destinasi wisata religi nih. Karena udah banyak orang datang, puluhan ribu orang datang nih. Dari seluruh Indonesia, dari luar negeri macam-macam. Terus BPN jawab gini, Kanwil. Kalau Pak Gubernur mau, bisa katanya. Gampang lagi nih. Saya langsung pikir, ini jebakan Batman apa bukan nih? Saya mulai takut lagi nih. Kan biasanya kan saya udah 4 tahun di situ banyak jebakan Batman-nya soalnya. Ini jangan-jangan jebak saya masuk penjara lagi, sidang lagi gue pikir. Wah saya juga takut. Kalau itu sore kita langsung datang ke kompleknya. Kita rapat di sana. Saya mau tunjukin bener gak lu ngomong kayak gitu nih. Supaya jelas nih ucapannya, jangan cuma ngomong depan saya kan, rapat. Terus? Ajak jam 3. Sampai sana terus dibisikin.
Habib Hasan minta Bapak masuk lagi katanya. Ke kubur keramat lagi. Padahal maksud saya datang kan nggak mau masuk ke dalam kubur gitu ya. Saya di luar aja rapat. Enggak, katanya mesti masuk. Terus keluar. Saya tanya di depan Habib semua nih. Benar nggak nih Perindo? Kamu serahkan kepada makam. Yang punya makam kok. Benar Pak. Man, kamu mau bantu bangun apa? Kita mau bantu Pak. Ngomong ya, benar nih. Benar katanya. Mau tanya lagi sama BPN nih. BPN benar nggak bisa bikin sertifikat? Bisa Pak, tapi nggak bisa perorangan Pak. Gampang kok bikin yayasan. Bisa nih, benar. Oke, kalau gitu besok kirim tukang ukur, ukur semua. Semua pejabat saya bilangin. Sambung air pump. Itu jalan di hot mix, kasih aspal, kirim alat berat. Kebersihan masuk, potong hewan masuk. Ya kan? Pasang lampu jalan, semua pasang. Cepatnya, aku nggak pernah nyuruh pejabat DKI itu kerja secepat itu. Nah terus Habibnya begini, ini dengar cerita orangnya, saya juga nggak dengar langsung dari Habib Hasan, orang dalam aku mana bisa dengar kan. Yang itu yang pengurusnya ngomong, dia bilang Habib Hasan itu nganggap kamu itu udah kayak anak sendiri. Jadi ini cerita dia ya, aku nggak tahu benar apa enggak, itu pengurusnya ngomong gitu kan. Jadi kita mesti bikin makan nasi kebuli. Kalau saudara itu makannya ya satu mampan, bareng. Nyomot-nyomotan. Anda lakukan itu? Ya saudara kan. Jadi Ahok ini punya saudara Habib tuh sekarang. Saudara Habib ini. Baik. Nah, jadi itu ya. Lepas dari banyak orang tetap menganggap itu pencitraan Ya, ya. kalau pencitraan ya tanya aja sama Habib Sting. Ini kan Habibnya bilang gini tuh nggak. Terus yang lucu lagi, orang kan pada dijarah. Jadi orang itu cerita. Kamu nggak tahu bener apa nggak cerita itu. Dia bilang gitu. Kok jadi rapi? Hot mic, lampu terang, yang jarah gitu kan. Bersih. Siapa tuh Bib? Itu Ahok. Ahok mana? Ahok yang kalian benci itu loh. Wah. Ahok yang kalian gak demen itu. Baik, apa pandangan masyarakat tentang Ahok yang kami ambil secara random? Ini dia pendapat mereka. Tegas, terus jiwa yang bekerja keras. Tegas, untuk birokrasinya bagus, di kelurahan, di kecamatan, urus ini itu tidak ada pungutan. Temperamental, cerdas, percaya diri, ramah. Menurut saya dia orang yang tegas, pemberani, dan juga idealis. Punya ide-ide yang inovatif deh buat Jakarta. Pinter, cerdik, berani, dan kelihatan hasil kerjanya semuanya ya. Berani langsung apa yang dia katakan ya langsung dia kerjakan gitu. Kalau yang lain kan mungkin apa yang dikatakan nanti. Kalau kinerjanya Pak Ahok sih bagus gitu. Cuman kalau menurut saya kalau buat pedagang kaki lima, kalau saya minta Pak Ahok kalau jadi gubernur nantinya jangan digusur lah di sinilah gitu aja. Ahok itu orangnya tegas, berpendidikan, dia juga selalu membela rakyat-rakyat kecil. Saya cuman gak sukanya itu aja, cara bicaranya aja kasar sama wanita, sobat orang tua kan sempat viral gitu di internet itu. Itu aja sih yang gak saya suka, cara bicaranya aja. Kekurangannya dia emosional. Di depan ada siapa itu kurang. Seharusnya orang tingkat bawah harus dihargain orang tinggi. Jadi kalau udah bicara itu di depan siapa itu enggak, kurang terkontrol itu aja. Gusur-gusur doang sih, pedagang. Itu doang. Katanya kasar, gitu aja sih. Terlalu keras sih kalau untuk berbicara. Cuman kalau agak dilembekin mungkin masyarakat lebih menerima. Bicaranya mungkin terlalu ceplas-ceplos mungkin ya. Terlalu galak ke anak buah mungkin ya gitu. Yang nyebelinnya kadang dia suka marah-marah sendiri kalau di kantor, kita sering lihat. Terlalu tegas ya, sehingga bahasa-bahasanya itu loh ya. Tapi ini sudah mulai berubah, karena ini kan semua orang penuh ada pembelajaran semua sih. Mungkin masalah tempat kali Mbak, kan kita di Pasar Senen juga kan ruwet gitu kan. Jadi biar pasar
Iya, lebih dirapiin lagi gitu aja. Kita sebagai pedagang pengen lah, jadi Satpol PP tuh ngasih waktu untuk bisa jualan siang, apa dari jam berapa. Kalau sekarang kan dari sore doang bisa jualan. Mungkin dari habis duhur, apa asar, gitu baru. Jadi pendapatan bisa makin maksimal Kak. Sekarang udah menurun Kak. Tolonglah diusahakan gitu. Gimana sih cari duit susah lah, gitu aja. Jangan asal menggusur-gusur aja. Sama Ahok minta bantuan modal usaha. Kita kan udah usaha kecil jadi lebih diperhatikan. Ya, komentarnya macam-macam, tapi yang paling menonjol di situ adalah omongannya kasar, ya, suka marah-marah, emosional. Nah, terus yang kedua, ya jangan main gusur-gusur lah. Mau dikomentari? Boleh aja. Ya kalau soal kasar, soal apa, saya kira kita udah memperbaiki diri banyak banget. Kita udah belajar bahasa Jawa kok. Supaya lebih halus. Orang udah matur nuwun gitu itu aja. Supaya lebih. Nah yang soal gusur, saya sampaikan. Berapa kali saya kampanye, misalnya ada ibu-ibu tanya, dia tinggal di tepi sungai kan. Pak, terus anaknya ngomong, kalau Bapak janji nggak gusur kami pilih Bapak. Terus saya bilang, sebentar, saya lihat dulu sungainya. Terus saya lihat, terus saya balik lagi. Nggak bisa Bu, tetap digusur Bu ini Bu. Karena ini kena sepadan sungai. Tapi yang terjadi di lapangan, masyarakat DKI itu menurut saya mulai dihasut, dibohongin. Kampung-kampung yang padat pun bilang, hati-hati lu, digusur Ahok lu, digusur Ahok lu. Yang saya pindahin kan yang di dalam sungai sebetulnya. Kalau yang di kampung-kampung biasa tuh nggak ada rencana penggusuran, nggak ada apa-apa. Nah kalau PKL, memang kita harus akuin ada beberapa perda yang menurut saya salah. Apa itu? Perda itu melarang PKL jualan di trotoar dan di taman. Menurut saya, tempat paling laku ya di trotoar dan di taman dong. Jadi gimana logika perdanya itu? Makanya sekarang saya mau lebarin, yang nggak boleh kalau trotoar cuma 2-3 meter, kamu udah tutupin sampai 4 meter. Tapi kalau trotoar sampai 9 meter, kita akan bangun nih. Dari Monas sampai ke Patung Pemuda. Itu ada 7,7 kilometer. Jadi kalau itu kita lagi rapikan habis MRT itu 9,5 meter. Nanti ada hutan lindung, ada semanggi yang baru. Jadi dari Monas sampai ke Senayan itu 7,7 kilometer kiri kanan. Itu boleh jualan. Karena lebarnya 9,5 meter. 4. Nah terus, tapi sarannya apa? Data dulu. Saya dorong semua PKL mendata pakai Bank DKI. Karena kalau nggak data dulu, nanti nggak tahu siapapun didaftarin ngaku PKL. Malah jual lapak yang datang orang luar Jakarta. Makanya sekarang saya data. Saya udah bilang sama DKI, orang-orang masyarakat Jakarta, kalau kamu mau dagang mesti daftar dulu ke rekening Bank DKI. Kalau kamu punya itu yang diprioritas utama. Jadi saya nggak pernah gusur, kalau saya oknum Pol PP gusur, ya silakan lapor. Jadi itu untuk menjawab bahwa Ahok tukang gusur itu Anda sudah menjelaskan Tukang ya? gusur terus bilang saya, di belakang saya ada 9 naga. Naga apa? Nagasaki apa naga? Bonak, gue bingung. Sekarang coba lihat, pernah nggak daerah yang kami bebaskan taman itu jadi mall? Yang kami gusur pinggir sungai itu jadi toko. Itu semua jadi jalan inspeksi. Orang yang punya rumah jadi kaya sekarang, harga tanah naik. Di belakang sungai nggak punya jalan, sekarang tiba-tiba punya jalan raya. Kalau saya bongkar lalu saya kasih ke pengusaha, bangun gedung, kamu boleh caci maki saya. Sekarang saya tanya, ada nggak? Kita jadinya apa? Kayak Kalijodo. Jadi tempat bermain anak-anak internasional. Ruang nyaman buat seluruh keluarga. Ini tahun ini saya mau bangun lagi di Simatupang. Yang satu lagi model Kalijodo. 2. Ke taman ruang publik terpadu ramah anak, itu udah 188. Tahun ini kita mau bangun 200. Itu adalah ruang nyaman buat orang dari ibu hamil, anak-anak, remaja, pemuda, orang tua sampai lansia bisa kumpul bersama. Orang Jakarta tuh butuh ruang nyaman sebetulnya. Ruang nyaman untuk saling mempedulikan, memperhatikan. Gimana ada yang saya gusur? Baik, Kita sama. setelah ini kita akan dengarkan mengapa Tompi dan Slang sampai detik ini punya komitmen tinggi
untuk mengatakan bahwa Ahok adalah orang yang tepat untuk Jakarta. Ikuti terus Kick Andy. Banyak orang berpikir saya dan teman-teman lain mungkin hadir untuk membela Pak Ahok, itu salah banget. Dipersembahkan oleh